Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah bunda yang saya hormati, inilah resep manjur untuk si bayi saya yang sudah 1 bulan, hampir 1 bulan. Dia sakit batuk tengah malam dan tidak bisa tidur. Ternyata kemarin saya coba luar biasa. Namun ini akan saya tambahkan bawang merah saja agar lebih manjur. Setelah kemarin saya obati anak saya dengan bawang putih dan minyak telon, minyak kayu putih. Sorenya jam 5 itu anak saya muntah dahak. Luar biasa ya guys. Sekarang kita akan menambah resep lagi dan mencoba kedua kalinya agar si batuk lari terbirit-birit, tidak menyerang di tubuh anak saya. Ayah bunda bisa dipraktekkan. Ini resep manjur, resep luar biasa, Masya Allah, Alhamdulillah. Langkah kedua, kita kasih bawang putihnya, lalu kita tutup karena takutnya dia malu-malu. Oke, beginilah cara saya mengobati anak saya yang menyerang hampir 1 bulan. Dia sakit batuk terpinggal-pinggal dan insya Allah ini manjur luar biasa. Langkah ketiga, kita akan menumbuk-numbuk bawang merah, dan ini tidak perlu dipanaskan ya guys. Tapi kenapa muncrat-muncrat begini? Mungkin lembut dulu ya. Waduh, muncrat lagi guys. Dan nanti kalau semakin lompat lagi, ternyata harus bagaimana cara numbuknya. Nah, waduh, lompat lagi guys, Masya Allah. Tinggal sedikit lah guys, lalu kita ambil yang rodok bersih saja. Aduh, ternyata ini bukan ahlinya, tapi sangat berharap anaknya bisa sembuh. Oke, begini saja, nanti kita akan balurkan kepada si bayi. Insya Allah langsung muntah ya guys, muntah dahak. Ini auto percobaan kemarin. Insya Allah ini lebih manjur lagi ya guys. Oke, langkah berikutnya kita akan cerot-cerotin minyak kayu putih, biarkan hangat, dan insya Allah nggak lama anak Anda akan sembuh ya guys. Oke, kalau begitu ini masih nemu satu lagi, kita harus sangat berhati-hati karena di sini sudah ada minyak telon my baby ya guys. Masya Allah, ini menjadi parfum ruangan yang luar biasa ya guys. Jarak 10 meter masih sangat mewarnai, harumnya luar biasa. Oke guys, sekarang kita tumbuk-tumbuk sampai halus. Setelah nanti kita tumbuk, dan ini kita akan menumbuknya secara halus. Setelah ini saya tidak akan menyuting untuk anak saya karena saya akan segera ke pasar. Oke guys, setelah ini tolong balurkan ke batuk anak Anda, jangan sampai mengenai mata agar memperlancar penyumbatan hidung ya guys. Terus setelah itu balurkan ke tubuhnya. Sebentar lagi, tunggu sampai 2 jam 3 jam, anak Anda akan muntah-muntah mengeluarkan dahaknya. Sekalian sangat enak dengan bau bawang dan berambangnya. Dan itu akan memancing anak Anda mengeluarkan dahaknya, lendir-lendir penyakit di dalam tubuh. Karena setelah diulek ini ternyata juga saya mau muntah. Insya Allah resep ini sangat bermanfaat guys. Dan jangan takut untuk mencoba, karena sangat luar biasa untuk menyembuhkan penyakit anak Anda seperti batuk dan juga pilek.
Selamat mencoba ayah bunda yang tercinta.